Comunidad Misionera Vida Nueva existe para alabar a Dios. Vivir en comunión. Equipar y enviar discípulos que proclamen el amor de Cristo desde Tocumen hasta lo último de la tierra. La Iglesia del Camino existe para exaltar a Dios en comunión. Preparando a discípulos que crecen en amor. Evangelizan desde Vacamonte hasta lo último de la tierra. Tokus nued, emi mutikidba gwenagan, anmar ambakudani barsundo, emi mutikidbali anmar waidar ambakusbali, anmar waidar sogedi ayudi masbarli, nued solebar itolesundo Bab nuki. Emi wachiginde anmar baed nibali segundo servicio soged. Anmar emigi wisi, emi wachigindi anmar gayabadi esoisundo, anmar gwabin tukusik emidi sunmaked niye. Toku nued, emi mutikidba soged gwenagan bemar ambakudanikid, soged abarge bubon maloed, sorba anmar daimar baloed, tokus nued, emi wachigine anmar soisundo. Teisoku anmar comenzar sa iduale, iduale anmar degir Bab se gorgol. Bab gana, na uimar gorsunnodo, Bab dumadi anmar iduega. Sogedbali imar na imai maligala, Bab ega yaburba soimaidba. Teisoku, bemar emi wachigine, bemar bubina nai nega nega, bemar bian daina abar dibale, abar trabajo kuna dibale, uchurmosundo bemar bia bukua, pero bemar gwenagana, gwenagana abar bemar uibar diba, tokus nued to, pitiga mar bela bulakuana, Bab se gorna gusana gaina emi wachigine. Eku na gormar gol Bab. Bab ye tokus nued, emi wachigine anmar bei soged, emi wai, emi mutikidbali anmar di na bestani bali Bab ye. Anmar di na benu godun modani bali. Na bega anmar samburba na uimar uidani bali Bab ye. Anmar emi wachigine Bab ye, bela bega uidoed sogedi anmar samburba anmar bela bega namaidoedi, bega yaburba itoledi, tokus nued anmar bei soged. Anmar waidar bedi be anmar acompañar sasbali. Bedi sogedi anmar wali kuna gusbali, anmar bela imar imaised Bab ye, bela benu kimbi Bab ye. Teisoku emi wachigine amdi bega bela uke, gwenagan bia anmar daibui dibale Bab ye. San Blaskin dibale, Wegin dibale, Panamagin dibale, biali uchuri Bab ye, bedi be daisa, bia gwenagan anmarba sogedi ambakudani male Bab ye. Toku pitigine cada uno Bab ye, enega enega, gwenagan gwenagan Bab ye, bebe bendaina gusana gaina. Ibu numaked na itonana sogele, ibu napi sogele Bab ye, began gwed, ka boyuna gusana gaini Bab ye, emi wachigine Bab ye, anmar di bei soisuni Bab ye. Toku anmar di bela bega namaidoed, imar bela mar bega imaidoed, bela benu kimbie Bab ye. Aga anmar de wegi gwete, wenapane kinye benu godun moegari. Anmar bese golegari, anmar aga gwete Bab ye. Pitigine anmar mer emi sogedi, domingo soged, mer anmar agin bigordi gusbali na gaina Baba. Piti bane bane anmar di benu godun modi gusana gaina. Bane bane Bab ye anmar di bes gordi gusani Bab ye. Gadini Bab ye anmar di bei soged Bab ye. Toku tokus nued. Emi wachigine anmar bei soged bela Bab ye anmar di benu godun modoed. Toku gracias Bab ye anmar bei soged. Be machi wargwen nukinye. Amen. Nued, gwenagan. Anmar emi wachigindi Bab nu odumo mar bar gorsunnodo. Anmar wisi began sokuchiodo, emige anmar gwabin sikite. Toku anmar bela tomar himno gani dibale himnario soged. Anmar bulakua emi wachigi na namaina gumar balo. Bulakua na Bab nu godun mona gumar balo. Teisoku, bemar himno gani diba, anmar amiodo himno número 95, anmar aginin se namako, himno 95. Sorbali, be amibi diba gwakuale, adi amibalo 139 gine, adi anmar namaina gweteise. Teisoku anmar 95 inse anmar itosunnodo, anmar aginin se namako. Nued. Nued, egir anmar, himno 139 anmar emigi amisunnedo. Bab dumma tule dummadi, anmar agin amako, wangaran dise. Bab dummadi, nue anataidele, beargangi, berimmar bukwadi. Immar bela, beobinisadie, egangue, elabar soibukwa. Eisoku anmar gwagen amake, bab dummadi, urgandiki. Eisoku anmar gwagen amake, bab dummadi, tule dumma. Bab dummadi, nue anmar sabedi, arangae machi usagusa. Na kruskine anisku ekagurwi, anmarisku enudakegala. Eisoku anmar gwagen amake, bab dummadi, urgandiki. Eisoku anmar gwagen amake, bab dummadi, tule dumma. Bab dummadi, anmar segolalile, anmar nido, enibanegase. Kebanmar, ewagardakedapowe, anmar babdine, wekumalowe. Esoku Anmar gwagenamage, pab dumadi urganirgi. Esoku Anmar gwagenamage, pab dumadi dule duma. Nuer, gwenagan. Tokus nuer itole bali, Anmar, pab nuk odumos bali, pabga nama isamar bali. Emigindina, sogedi Anmar inmar sokon gilbar sunnodo, soged inmar gwagwensar Anmar uked, kulto ili bali, soged pabgala. Anmar Deoku pega toged iduale, babga yaburba ana absobido, iki wegi Anmarga babga yaburbade, wegi soged. Toku nimar di, kanimar diba Biblia mar aminago Segundo Corintios 9:7 gine Anmar absonagodo. Anmar dañago iki wegi babga yaburbade Anmarga soged. Segundo Corintios 9:7. Wegi Anmarga soido. Na wala walagwen, iki na egwagegi inmar uibie, abali ukkoe. Merbe nummagi togedgi inmar ukko. Merbe dule isebega sogedgi inmar ukko. Arade bab dummad dule weligwad inmar uked yer daidae. Deisa babga yabur Anmarga soged. Inmar yer itogedgi, gwagegi yer itogedgi be uignagoye. Mer sogedi dule isebega be obligar sale, isebega sogale, manigwad be ui soged. Manatale sitongwenad suidan begid be ui soged. Dule bega yamuise sogaled ba mer uignagoye soido, sino gwagegina yer be itogedgi be uignagoye soido, we bab abeye. Deiso kwemo achigine, Anmar wega babse gorsunnodo. Soged bemar nega nega bukwad bia bemar, sogedi Anmar daibur dibale se, we Anmar oración sawed. Bena be obachan abito dibale, astogid bale Anmar wisid, Anmar quincena nai soged. Bab Anmarga abar uisan anai arbaed. Bab Anmarga uinoni bali, emigindi be obacha diba, suidan besar, durgwen sar, babga ukkega. Toku emo achigine Anmar wega gorsunnodo, ke be nole itobar dibale, sumbe líder se gor bali, toa sogedi be idued kudi, ase be gole, anse sudago soged, kega noe maie, igi diba, sumbe sulenato deisa, adi wedi cada uno wedi Anmar sogedi, nega nega na dai uimar sunna. O dulemar baigan, iglesia baigan bia, an dai uimar bar dibale, diomodo, be líder se be gormogo diba, soged uimogaga, be gwagegi na be, bega, nasismogad bab deimani ukkoye. Toku emo achigine, Anmar wega gorsunnodo. Anmar wega gornaiki, Anmar yoi, hermano Yoniga, babse na golar samar balo, Anmar wisi. Wese, we mes, Anmar idonao diba, gwenad sogedi, kapan dine kwe burse. Anmar undargus gornai, Anmar domingo irba gornai, pero degi nigwele men Anmar dio gusana gain malina, sogedi kulto irba unni gordi. Bane bane Anmar ega gordi gusana gain. Bane bane sogedi Anmar babse goled bali, gwenad Anmarga kangued nikuna gusana gain. Anmar wisi, Anmar dummad maidi, bab maidi, we acompañar sawe, we bendakoe, we guiar sawe, gwable inmar imaidoed, bela enukimbido. Toku Anmar we mer emi be Anmar babse gorna gusana gaina gwenadka. Sogedi Anmar hermanoga guye soged. Deiso Anmar bane bane Anmar di ega gordi gusana gaina. Waidarad bali, sedogid bali, igorag be babse golar dae. Degoragine bitigi gwenaga be oración sanagus balina gaina. Toku emo achigine Anmar babga babse gorbar gorsunnodo Anmar, sogedi ukkorbar sunnodo. Well. Babi dokus nued emo achigine Anmar bei soged. Anmar di besna gordani bali, bega Anmar di benu godumos bali, Anmar bega namas bali, dokus nued itolege babi. Be kangued bedi Anmarga uyo mai, be sabugued bedi Anmarga uyo mai babi. Toku emo achigine babi, Anmar di bega uibar sunye babi. Anmar sogedi, Anmar gwagegi be nasisad. Anmar gwagega be soisad, we mani be ukko soged. We ogbiraba uinag uosoge babi bega yaburba Anmarega ise sogar nai. Mer sogedi duye bega be obligar sar ukoye babi. Bitigine babi Anmar gwagegine na ulugine na uinanag usmaganag aina. Webe Anmar abege babi. Yeri todki Anmar bega ibmar ukeg babi. Doku gwenagan buimalad. Igimanina bega obacamar bui dibale babi. Igimani bega uimalo dibale babi. Be bitigine be endainag usmaganag aina. Bediga wisi babi. E necesidad nikad. Sogedi ibuna abe buimar moga babi. Ibuna apina negu yari buimar sogele babi. Bitigine be endainag usmaganag aina babi. Ega be omelonag usmaganag aina babi. Bela gwenagan buimalad nega nega be bendecirbe sao, be bendakoi babi. Oko imacigine babi, Anmardi bega uidanikid babi, be sogedi iglesia bendaibalo babi. Be wisi Anmar necesidad nikad. Iglesia babi Anmar bega arbanaid, Anmar wismoga babi. Doko Anmar bega oked babi, be babi, bega anguedbali babi, Anmardi bega arbanag usmaganag aina babi, imacigine babi. Imacigine babi Anmardi beskorbali, Anmar gwenad babi soged, Yoni babi. Babi amar wisi Yoni gamar domingo irba gorda, bane bane Anmardi gordibali babi, besega babi. Anmar wisi babi Anmar gwenad, sogedi, nasobgali babi, bainekwe bursega babi, gabbandinikwe bursega babi. Bebe Anmargi nasobgali babi. Bebe Anmarga sogsabali babi. Bega yaburba mimiledi, mimiledi gudoye babi. Bedi ag Anmar barmiali babi. Bega arbamalagala babi. Bega yaburba barsogega gwegala babi. Imacigine babi Anmardi beskordaniki babi. Anmar gwenad wargon besusad babi. Bega yaburba sedegala babi. Wenekwe bursega babi. Amar wisi babi. Nekwe bur bibidini gwele babi. Begati iche suli ibmar gwed babi. Buriga nodo takeciki babi. Serga nodo takeciki babi. Bedi abesi babi. Anmar wisi babi. Bitigine gwenad naodi nuegambi ibmar gusanag aina babi. Bega angued gaboyonag gusanag aina babi. Be sogedi bebe giar sao babi. Ibmar bela imaidoed babi. Bela benukimbi babi. Be burba suilidikidi babi. Bendaibalo. Be burba suilidikidi eba gudi saoye babi. Ibmar bela imaidoed babi. Bedi be wisi, igibirga omeso wenekwe burgine, bedi be wisi babi. Pero be ibmar sogedbali, ibmar bela gusanag aina babi. Anmar saedbi suli babi, Anmar gangued suli babi, be ganguedbali babi. Bebe sogedbali babi, bela Anmar ibmar imainag gusanag aina. Doko Anmar imacigine Anmardi beskole, bela babi, nega nega babi, beskorbugan inse babi, gwenadgala babi. Anmar sogedi bese gornaid babi, bitigine, iba gwengine, ibmar bela, ibmar Anmar daisanag aina babi. Degu dokus nued, imacigine Anmar be soge, imacigine Anmar bega uke, babi, bega yaburba itoledbalo, imacigine babi, bela begimbi babi, bela begarbi babi, Anmardi be soge. Doko imacigine Anmar nega nega buimogad babi, bitigine babi, Anmar gwagenaidi babi, gwaedar besi gusanag aina, igiwede Anmar babi, surbinsa itonag gusanag aina wega yaburba, ibmar sogiledoedkine bega yaburba, sunmailedoedkine babi, aukine babi, Anmar ebegi imainag gusbalinag aina babi. Unni itogedbi suli babi, doko imacigine Anmardi beskole, Anmardi bega uidaniki babi, bega anguedbali ibmar goye babi. Dokus nued babi, Anmar imacigine be soge babi. Be maci wargwen nukini babi. Nued. Nued gwenagan. Degir Anmar bega yaburba ito bargorsundo imacigine. Nued, nued gwenadgan, emi mutigidbalina ambikunon ibmar barsundo, Anmar bega yaburba wegine na bulakwagwa itomalagada isa, Anmar soged, Anmar mutiki, Anmar gayabali, Anmar na sunmainon idaed, daisa Anmar ambikunon ibarsundo. Desiku be Anmar bela edurgwen gakabakebak Anmar bukwa uluban daido. Nued do gwenadgan daisa, Anmar na sogedi, bega yaburba itodoed, egi wergudoed, abisirbardo, an bemar abegodo, bemar wega yaburba barmided dulebaiche. Yodoa amba baba abingae. Gwenadgane Anmar ega barmided abeledo. Itomar moga agardo we dulemar daisa. Anmar gusgud akargua ni gwapi yolenoni dibe. Sogedi gebe domingo nagunoni koedi Anmar sunmainado. Wenadgan anba yo Bab gayyaburba ittonmaladgala Anmar sunmanyadado. Disgu emi muddigidbali angonad banitosidi, wenad gwapidga sunmailegodo. Idosmala. Bab gayyaburba mimilesoggardo wenad gwapid. Yo anba Bab dummadga gwage ugedga. Disgu bene yaggine guridibe, ammor wargwen, gir wargwen guridibe, machi guridibe, mimmi guridibe, anba yo Babga gwage uged, ese gole, ittoda Bab gayyaburba. Baichi dule madibe, we soged Anmar emi sgwa bugwadi, es barnid moga, dain mogaga dais. Anmar emi aga sunmaisoggardoa. Dulemar yo anba Bab dummadga gwage uimaladgala, Anmar sunmaisoggardo, emi muddigidba. Nued, bemar wegi buñananed, hermana Flor Delis, Nilsa, Anilda, Florentina, Erinelda, Ani, Deyanira, bemar buggidar wegi buga Donaira, na benu binasundo daisa, anmar na bulak gwagwa gwenad digwargued, Mari Simoga, Albeiro, Bab dummad ebendakuanai, Nemias, Bab dummad beogannomoguanai, gakargua anmar wenad Eliseo Simoga, nued, nued, Elidelis, Umersinda, buñananasundo gwenakan daisa, Sitelia Simoga, gwenakan Iglesia Cristo an iduedi, Guayacanes, itigi Bab dummad gwenakan beogannosmalala gadiñe binsale, Pastor Eufemio, nued anai be familia, bemar buganinsa, Isolina, bemar na buñananad Ilka, Melquiades, daisa gwenakan binna binna mergumai, disgu gwenakan emi muddigidbali abeledo Anmar, gwenakan gwapidmargala, we gayyaburba barmided Anmar bela belan bese egisgwismardo gwenakan. Bab gayyaburbagi an doged iduale, na sigwas bega soibimarbardo, bannagus Anmar nadaddi, Bab gayyaburba mimiedgi. Nued, bemar wisto we itoged nasadgine, we domingo nasadgine, an changinolagine, an gudi gusto gwenakan daisa. Ibagua, changinolagine, an megisitolesundoa. Ibu Anmar sadi changinolase. Anmar iglesia na soged emalechundo daisa, nuge emar niñananae. Iglesia Wesleyana, Anmarga simoga changinolagi daisa. Edi waimar bisunnada, waimar bugwa, nobe, dulemar buimoga daisa. Disgwale ada idimosundo, ogannodi gwenadgan, bia an dulemarga sogedi utrakunasi, agi waligga buimarmoga itakagua, we gwenakan buimarmogachundo. Disgwale, dummad anbar misimo itolesundo gwenakan dainao, gwenakan misanga ogannonao, Anmar we arbadi maidido gwenakana. Disgu Anmar vierneski wegi mosgua webali, yer digunai Anmar mosad, neimar doimai, mandurnawad belan itoged, binsale Anmar bia anbikusadgine adina warmachulid dai, diwismodo bela belad mosgu warra mosad changinolase. Disgu Anmar gwenakanga sunmachundo, gwenakan wedi esgar yabasi nosmaladi, gwenakan niawedgi nosmaladi, imar atursamadgi nosmaladi, a dulemar nana bugwad aliaro daisa, narmakar nana bela itogua, we dulemar, nigan bega sogerge. Bab yer arbanado we dulemar. Disgu Anmar a banegine, Anmar arbibali baid nekko bursiki, gwenakan bia diwar teribe dulemargan mai, Anmar asiki gwenakan sogedi bachigigua sapurbali, na oganno bugwa guarmarbar itolesundo muddigidba. Ke bamar domingogine gwenakanye an dulemar bugwad, daisa an bunormar buggidar buñananaed, magandaked. Diga igi ila bakkegusan badan nanaed, changinolase daisa, igi birgagus kebe an iechundo, birga nergua, birga guilegustibe, kebe an arbi, changinolasia, we gwenakan daked daisa, Anmar kulto sadigusad utrakunagi. Ekwale sorban arbibali, arbibali, emidi an gudibarsundo, gwenakan anuskuar mosokuale, Anmar bular ubosbarsundo daisa, weliguarbardo waimar buimoga, nobe dulemar buimoga, dulemar bui, kuna dule buimoga, ibadar dummato, we domingo nasadki we wachi sumakuchibaton daisa, nue gambido gwenakan daisa. Ogamar nabaloe, ibaguengi gwenakan bunokua wigarnikarbalenaed, ogannomogaga burbule daisa. Nabir, sokwenbardo we. Emidina gwenakanye Anmar Bab gayyaburba mimiedgine, bela bela Anmar arbanasokuale. Anmar abelesulid, Anmar uni wegi si belagua. Unilaguan kultomarbi, unilaguan edar besi, Anmardi agi sunmakedchulid. Anmar nuedgi sunmaked. Bab gayyaburba mimiedgi sunmaked. Anmar Bab se gochadake, hermano Johnny. Iglesia eganasokali, Bab dummad nukki, Bab iglesia, kapandi nekko burse, madungandi ase meñasokardake gwenad daisa, Anmar alamañado agi, mani wele nabali disgu arbi ofrenda oibimodibe nueddo, Anmar we gunabali taisag wenakan arbali nabali. Aukinbali wenakanye we itogen naded sábado, ibner gwasa itolesundo, wenakanye nad nibardo, wenakan 9:30 itolesundo, tolesig anmar doidueda. We iglesia Vacamontegi anmarga sibalidi mimmisidi, na igar amina imodo, wenakan soged pab gayaburba mimminanamogad yalaganba 9 dulemarbogua anmar igar aminado, igina anmar bulakuagua atosale nabir, na mucho, mucho penda imalaga. Wedi wesla yanasurmalad, wedi na baid congregación soimogad taisa, soilesurdo, anmar bakari, anmar bela emarbi basapin bued, anmar pab gayaburba napirnag animalad. Teisuk anmardi we binsed nisokuale, we comedor sobsamalad, sogedi burigan yer mergu nanaguichid gwenakana, anmar dadibed dulataled gwena nanaguichida, burigan yer mergudo. We masogullege, buriganga binsed taillege, anmar ebo igar amina chokardo, igi anmar nabir Iglesia El Camino simogadi Vacamontegine, bendasmogale we gwenakana, ogannosmogale, anmar ebo igar mesna sokardo. Teisuk gwenakanye, we sábadogi mutig anmar nodo, anmar gebenawe bain nekobursig, gwenad wargwen, bunun wargwen suisategusad, wis bendailenabalwe, anmar wedi carro yaki abingusad taisa, pab anmarga soged ebo summaye, anmar maidake gunonido we bunor mimmi warbonika, suidu nade taisa, teisukuale, wis anmar bendanya sokardo, estufa abesoged taisa. Imar sategunai. Arbe uibibarde ofrenda we bunorga. Arbe narmaibalodo anmarga. Beganso digibe bendaibe babsegabe gorbidibe taisa. Anmar we amina sokardo biamai we bunor. Anmar wachi irbo nanaor gebe taisa, we yalaganbarsundo. A sedo anmar baid iglesias nabalo, Pastor Mario Javiya Nugada, Iglesia Betel. Anba asi sibalid, anmar agi gabo. A banegine anmar sadebalodo wachi irgwen negabar anmar nanabalodibe. Eba anmar na modaposundo bia comedor burigangad si, gwenakanye nabir anmar igar mesega itolesundo, na bulakuagua arbaega anmar ipo, arbana igudagodo, pastor marga wis binsed tailebaloe, anmar na wis na mucho mucho bogannodabaloe, dok anmar ganar miércolesgi, wese aibir nonibalo itolesundo taisa. Teisukuale, nonidibe gwenakanye, andaked anmar gapandiba guchugudu andaked. We nabir anmar sapin nasokalid, mesnaegarsundo, pab igargine, na iglesiaga nasokalid. Nonikir anmar asiki guchugudu andaido. Teisukuale, palabar nui masna nanaiba nasokarmal anmarba nuatobe nabimodibe, ani ibu iglesiagatibe besoidibe, an nabimogate ya, akar sursoge kuenda akala, anmar pab garbane, sumbe anmarba nae. Itosa, an bese gorsido, sumbe anmarba nadakene. Teisuk gwenakanye arbed bukidardo, anmar obir obir arbalenado pab igargine, 9:30 arbalenabali, Madungandigi arbalenabali, taisa, Tocumengi arbalenabali, Vacamontegi arbalenabali, Africagi arbalenabali, gwenakanye mer galakumalo itosa, Iglesia Vacamonte, Iglesia Camino, Colombia yargi anmar arbanabali, dulemar soged wayuu dulemar bukuad, anmar babse gornaibardo gwenakan dakargun, nabir we misionero maid José Pérez, pab dumad ogannomogaga, anmar babse gornabali, Bangladeshgine dulemar bukuad, ajon dulemar, anba yo ese pab gorba warmakad yo anba Biblia nikumalad, anmar alamainaibardo, igi nabir ese warmakbalide. Teisuk gwenakanye, arbedar dumato anmar imainaid, pab nukindo, pab gardi bela imar guadbi. Degite, bedin ebu imainamoga. Bule gwenaye, pab igargine, dakarguabe, be gormainaimoga, anmarba. Be iglesia sogedi sorda guad, gwenakanye, bule dakargua, emi mutikidbali anba Isu makuchikine, be we began soge soge saguchid, bia anmar arbananai, bule be gormainaimoga. Teisukuale, nued anai Carlos, be anmarga narmaisi taisa, nabir, nued, anai Euclides, Evelyn, Rogelio, Ritelia, Merilda, ela bemar emiskuad oisananae, tokus nued, anmar doisukali pab gaye, ebinsamalo, emian bemarga sunmakuad kusku anmar domingo yole nonidibe, ni guaisadkine anmar sunmainado, guapid marga, dulemar guapid marga, itosa. Teisuku, bitigine we an sunmakuadibe barmisana garindo dule, yo pab gayaburba, pab gaguage uked. Asebe barmisana garindo. Toi begachuli itosa iglesia, bega sunmaimalo da. Teisukuale nuan itomalo, abakarbe so, akarbe binsaelea, andi anga sunmakuenbe, bedibato bendelechid, barmidebe, an bei sunmakued, be oguae dule baiche. Yo pab abin gamalache be oguaegala, an bega binsed taisukali. Nued gwenakan, teisuku anmar began soisa, ibuga anmar arbanai, ibumar nika, bukidarbe napibe wiskubidibe, bia anmar arbanai, igibe anmarbabe gormasmogale, narmaimalo anga taisa, tu an bendakodibe an número narmaked, sirigebed 6904 18, 17, sunbe anse narmake pastor an wisgubie, ibube sokkuchi, Kapandi we, ibua Nobe Bugle we, ibua Bangladesh, ibua we dakargua Africa we, ibua Colombia be sunmakkuchidi, anmar motor bakedki binsana, ur bakedki binsana, nabir madungandi yarbali anmar nikkusa dependea, anmar uisasunata, kuapinmar anmar baisogkali binid. Desukuale, anaie, iganbe gasogargi be biabe arbabi babigargi. Desukuale tokusto, gunaid, wegi nei dula saila nado, daisa. Bedibe gammaid bidibe, yer sardole. Be wisgumogargi abdo. Nued. Emi an bemarga sunmakkuedi, wenakanya nuido babgi bangusmar. We igarban bega sunmaibido, babgi bangusmar. Anmar absosundo bab gayaburba sogedi, wenakanye anmargala, we dule Pablo narmasad Roma dulemarse carta narmailesadkine, anmar egaodo. Roma dulemarse carta narmailesadkine, anmar egasunodo e saila bagine, e anagan sogedi durguen gaka guensadki anmar wenakan absodo gaka nergoase. Gandaran bemarga sogo Roma dulemarse carta narmailesad e saila bagi anmar egao, e anagan soged durguen gaka guensad, gaka nergoasega, wenakan anmar absogo, egi emi binsed ami marsunno. Wegi soido, bab gayaburba anmarga. Emigindi anmarga oyolenonikkid. Igi anmar Moisés igar maidpa nanaedpar suli bab dummad isgudsuliob anmar dainonidae. Arbato deobi Moisés igar maidki soinaid. Degi bab dummad gayaburba bar soimalad cartagibato narmakar soinaibali. Bab dummad isgudsuliob anmar dakedi Jesucristogi bensulidpa deob gunonidae. Bab dummad bela dulemar Jesucristogi bensulmaladi deobi daked, arade bab dummad bela dulemar emarbi daimaid, wenakarakar daisuli. Ar dulemar bela kuapa isgusadpi sokku, bab dummad egangued yer dailegedki bangus gudimalad. Aulale gei bab dummad walika gumarsunnad. Degi niguele bab dummad e anmargi nued binsaed wilubsulinadpa, na e abegedpa isgudsuliob dule dainonidae. Cristo Jesús dulemar abonogega burguisadpa, dulemar bainonikkidki bab dummad isgudsuliob dule dainonidae. Bab dummad isgued eliegala na cruzki Cristo Jesús oburguisad. Ar Cristo e ablis ariosadki bensulidki isgued elileged. Deobi bab dummad imaisad, adi e igar inikkiguad imaked oyogegar. Iduardi bab dummad na san bargaed nikadpali isgued epennemalad bela elinonikkid. Ar emigindi bab dummadki na e igar inikkiguad imaked oyogegala Jesucristo uisad. Deobi bab dummad dule inikkiguad gued. Deginbali dulemar Jesuski bensurmalad isgudsuliob imaibali. Nued wenakan anmar absos dake bab gayaburba. Dakargua Romano dulemarse carta narmailesadkine anmar absos. Bega guenadpe anitosid anmar sorda e dulabo bukuadi. Gebe mesadye guenadpe anitosidibe emi mutikidpali. Bitigine be guage be egasanag arindo babga. Be binsaedi bab dummadgala be egasanag arindo. Mer uruedkine be sigisanag arindo, anse ome gochad sigo, itodago, bega sunmailesokar, mer saitogo, bab dummad bega sunmaisokar. Bab dummad be sabedpali, bega binsed sokuen daisokaro, bitigine anmar yer itogedkine, wenakan be gebe anitobuimaladi, be abin gasbalana gadinye emi mutikidpali an binsaguisto. We sogedi dule epenne gudigusto, yola birga milibogusa, bab machi wenamneki nanasad. Bab gayaburba mimidi nanas, birga durguen gakanbe gakaba nikadkine, oburguiles na cruzkine anmarga soido bab gayaburba. Sorbali esapingan merguto wenakan. Diobi esapingan mergumaidkine, saila dummagan gudimarmogad Moisés igargi nerguarmaladi, bab machi e igar e istarradi gudigusmardo wenakan. We dule Saulo nugadi, bab dummad Jesucristo igar metenaded, esapingan we igar onasonaigualid e istarradgala gudigusmodo wenakan. We dule Saulodega, bab gayaburba mimimalad baligindi, bab gayaburba mimimalad oburgued dule guardo wenakan. Bia bab sordamar danar ambikudae, Wenakanñe amiedche iedado. Ibagwengine Damasco neko burse nadapi, Bab sor damar barga nadapi, Bab Jesucristoegi magaroyolenonido belabela. Ega sunmañonido be ibigala be anbar gadisoge. We Saulodega molibirigisi arguatedo gwalu meguate ganonikid. Adakale wedule gwainonido, Babgala na gwage uinonimodo, mag itononimodo, an noar igar imaigi. Enu gwainonido, wenakanñe Pablo bilenonido wedule. Deisuku we Pablodega Bab gayaburba miniedkine arbanmodo. Jesucristo igar dummagan wenamneki anmarga obesad eigar onasoedkine, mimiedkine, esapingan urbedkine arbanai baid nekobur nekoburgi guarie anmarga Bab gayaburba soido. Egwagegine, Pablo egwagegine naidado, an bitigine baid nekobursega an warmasana gadinye binsadidado, Bab dummad gayaburba an mimiegarie. Deisukuale wedule egwagegi naido, ebinsaedki naido, Roman nekobursega an warmaibalir gebie wedule binsanai guardo. Epennegua wenakanñe Roma dulemar nei semado, we Pablo ibagangindo, Jesús burwisad sorbardo wenakan. We sogedi Roma dulemar anba nei semai guardo. Gwable nekobur bukidale ganido wenakan. Nekobur dummagana bela gwable soged e maigala gudo Roma dulemar gangwen nikado aibagangi. Deisuku Roma nekoburgine dule buki bukwato. Imar dummagan nido wenakan. Igi anmar Panamá yaurgi buimalad anmar dakemoga, wegi e presidente mai, wegi dakargo nei suigan buinnananae, imar bancomar bukwa diobi Romagine e nono, e saila simo itolesundo daileardo, we nekoburgine, Roma nekoburgine, Bab sor damardega bukwa dailearmo. We judío dulemar Bab Jesucristo abingasmalad, wenakanñe na danar bukwa dailearbarmodo, Pablo wisguardo Roma nekoburgine, dakargua Bab sor damar bukwa moye. Nabirega binsaed dakegala, anba yo Pablo warmai sokuale a nekobursega, nabirega binsaed dakegala, we garda narmaisi guardo, agala Roma dulemarse garda narmailesadye, we anmar garda nugadi wenakanñe absoguisto emimutikidba. Deisukuale we garda sogedi wenakanñe e saila, amar soged anbegakan nergua mergu nikad, mergu narmasadi wenakanñe nabarmisto Romagine Bab sor damar bukwachega, ega sunmañai ise ilemakale guardo igi Bab dummadkine, Bab Jesucristogine, emardega abonolesmarmogale. We wenakanñe ega igar dummadi ise dakargu ilemakale eganai guardo igi nabir ninneisega wede doisamarmogale Jesucristogine aigarbali wenadka sunmañao. Wensaki anmar daidedibe sokuengine ega soidedo wenakanñe. Epennegua Moisés dakargu igar mesisadi wedi bergud soisundo. Bab dummadi Moisésgala igar uisadi wedi bergunoni soisundo. Emidina Bab dummadi anmar sabgusadpali emachigine anmargala iskued elinoniye ega sunmañonido wenakan. Anmar daidedibe Bab gayaburbagine wenakanñe judío dulemargala, Israel dorgangala, Bab dummadi Moisés darbali igar dummagana ega uisado webali be nanamalosoge, we igarbali be damalosoge, nabir be nimneise doimalagar dakeñe, epennegua Bab dummadi wiobi igar metedo Jesucristo anba yo wenamneise dagediduardo wenakan. Jesucristo wenamneise nonigua, na cruzgi oburgulesad sorbali igar gwainonido, Bab dummad soinonido, emidina an epenne igar mesisadi barasur soge, emidi anmachigin bi be atakosoge nabir nimneise anmar dogegala, Bab dummadbo deisadegu an bipirmaidi an gumalagar dakeñe. Wenakañe, emi be anitosid, amor be anitosid, gilor be anitosid, urba, ia, bunor, nabiri, emi mutikidpali, anmar dadanak gwagwa, itobukwad Bab gayaburba, Sunan binsamalar binsamardo. We igarmala Pab dumman Moisésgala uisadi Israel dorgangala judío dulemargala wedi Anmar gaccur soge. Ar innikibe binsasido we Anmar gaccurdo wenakan. Anmar gardi uileccurdo we inmar. Wedi judío dulemarga uilesdo wenakan igarmar. Degin inigwele wenakan Anmar dule guedkine, an guna dule guedkine, Pab dummadi Anmar dadgan darbali, igar dummagana, igar nuegana, Anmargala meten anmodo wenakan, an ig daoe, an ig gudiguoe, an nabi dakargua, igi wedi an nimneise doisamalale, Anmar dadgan igar sedimodo wenakan, igar Anmar nimodo guna dule, we Moisésdi Anmarga summacculi, wedi Josuéga summasad, wedi dakargua dule bamaladga summasad, Anmardi wenakanye, we yarsi dad, argwane yarsi buimaladi, Anmardi wicculi, we igarmar buido, deisuku Moisés Anmargala summaccurdo, Israel dorganga summasdo. Gannaran bega soibardo, Anmar gardina, Anmar dadgangine Anmarga summasdo. Ner dummagan wenamneise aidesmaladi, Anmarga igar egasmaladbali, Anmardi nanaoye, Pab dummad Anmarga soisamodo. Nuanito malu wenad banito sida. Deisuku wenadge emi mutikidbali. Diobi judío dulemala, Pablogi dailemaladi. Ganimarmodo, an dadgan ano durdasad abali an nanao an nimneise doimalo soge, aimar gani buimarmodo. Emi basega Anmar dulemar guedi, guna dule sogedi, Anmar dadgangadi, Anmar igar ganimodo wenakan, igar nuegan mamamodo. Bammachi wenamneise nonigua, Jesucristona Pab dummad e machi barmialid wenamneise, nabir dakargua ablis eogaidkine Anmar bendailegega, abonolegegala ar soisad Pab dummate, dakargu dule bitbi saguale, an dule san sulidikid, ablis argio surdibe, we dule angi nosad angi bangusad kei bendailesoge, kei abonolesoge. Dua wenamneki san sulidik gudisunna, dua wenamneki iskued sate gudisunna, bela ber Anmar iskued ber nikadbido, ar Anmarga wegi Pab gayaburba soñabalid bedaidedibe wenakan. E anagan durguen akabagi Anmarga soged, ar dulemar bela guapa iskusadbi soku, Pab dummad egan gued yerdailegedki bangus gudimalad. Bedakena. Bela Anmar iskusadbi soku, igi warguengi an nimneise doimalosunna. Deisuku Pab dummad e machi barmiarsundo Anmar ular igi Anmar sonekine, iskued ulale an odurdailemaluna Jesucristo sana guagua Anmar ular odurdailenonido wenamneisega adina irguen suli, anegi atakedkine, anegi akaedkine Jesucristogine an nimneise doimale. Deisuku Pablogi dailemaladi, dad dummagan epenne gudigusmalad, Jesucristo eibagangine, itoge guarmar beinsa Jesús soñonigu, we dador Moisés, dakargu igar epenne bemarga uisad, wedi bergud soisundo, emidina an bega, Pab dummanukine, igar guapidan bemarga sedanimarie, dadgande ig guar beinsa anai, binnasur guarmala, uluarmala fariseogi dailemalad, escribagi dailemalad, Pab gayaburbagi nerguarmalad, wicchu guarmala bammachigi, ibu we sapingua Anmarga obardanidki, we igar epenneganadi, bad bergud soisundo, emidina ani an dani dakenye. Itoge, itoge sate. Anmar dulemar igar Diob Anmar gunamodo wenakan. Anmar soidedibe dakargua soged Anmar babgangala, we soged an gwenakanga inmar ukedkine, an gwenakan sabguedkine, an nimneise doimalo soge, an dadgangan soidedibe, wedi bar Dio surie, Pab dummad e machi Anmarga barminoni, igar guapid Anmarga eganoniye, be summake, anaye ig gudamalosun Anmar dulemar, Anmar dadgan, Anmar salyamar, anaye binnasur gudamaloe. Ar fariseomar Dio gusmogar ido gwenadkan. Pab dummadka Anmar guage egasunnar gebed. Igian an inmar, an imakedki an nimneise dogosunna. Igian dakargu gwenakanye an inmar nued saedkine an nimneise dogosunna. Ar deobile dule belai dogo itole. Dule oburgwe malache bakar dogo itole. Ar we dule oburgwetega sunna ibagwengi madu biskar uimoga dule wiledidga. Ar dule mungusitega ar sunna ibagwengi mimmiganga dakaru gobe daket. Ar doimo sunnodo. Deisuku gwenadganye ber akarsur naksundo an iskudi dibe, an kalagwensur guri dibe, akarsuryo ber itole nato, ar ande madu biskar ukedgine, ar ande mas bategwagwen dakedgine, ar nin neise dogoyanga soged. Binna egibe binsa dibe gwenadganye, deobsuri anmarga soido bab gayaburba. Wedi epennegwad soge, anmar dadgandina deobi bendaileged amioye bab dummad soisaye. Emidian noniye bab nukinye. We dummaga nanas maladi soged epenne sunmas maladi, angi sunmas mari an danikoye. An bemargala igar gwapid, igar nollogwad an begabur bule sabgwedgine, an yer bemargi binsedgine, an bemarga ega nonikoye, gwenadganye soisado anmarga Jesucristo. Deisukuale we gayaburba nuadi anmarsega nonimodo, anmar dule guna dulese nonimodo. Bese nonido gwenakan, bega emi sunmailenamodo, anga sunmailesmodo gwenakan. We igar mardi bergud soge, we igar soilesurdo, merbe bar madu biskar uko gwenakanga, madu wargwenad dibe, mas bategwagwenad, merbarbe uko ar pastore udiloide sunmakuchid, wegibe bendailegosuri. An bei soñasurdo merbe uye we imar, gwenadgi an bei sokuisdo, be bategwagwen mas gwenadga ukedi, nin neise beodogosuli, imar nuedbe imañai, imar nuedbe imañai gwendina. Be gwenad wiledake degininigwele gwenakanye, we imar imakedgine, an nin neise an dogosurmardo, unnilagu anmarga soido Jesucristo gimbi, anmar dogosoge, we dakargu anmar iskusad, anmarga bendasie, anmarga bennusie, anmarga bab gayaburba soido gwenakan. Deisuku binnabe daide dibe, emibe anibe gudid, anbabe imar nuedbe imakogua, anbabe dakaru gwenakanga imar mimiogua, anbabe dule wiledid bendakogua, bedaed gwaibe dake, anba bedaed gwaisuli. Anba anibe dakargua be munguedgi gudir gudi, anbabe anibe uruedgi gudir gudi, tu anga sogu emi mutigidbabe anitosid, an dulebe sidi, pastor soge, an bategwagwen mas gwenadga ukedi, an gwaide soge, an gwagen nugud soge, an san sulidi nad soge, an madu gwenadga wargwen uisadgine, an san sulidi nad soge, bab dummad emidi abindakoye, gwenakan yaisar itole, an san burba ni angi dodosad, nia babgi ano, ano bachadi, wede madugine an san sulidi kued, mas bategwagwen ukedgine an san sulidi kued, an gwenakan wilid dakedgine an san sulidi kued, sulir gebed sa gwenad, imar bur birigine bab anmar segisnair gebed, bur bule bab anmar segisnair gebed, san burba gwaged igi, bab machigindo gwenadkan. Deisuku, emi mutibe anga soidibe, andi madu wargwengi an nin neise dogoye, be bendaileged, abonoleged, ber baina iok ber babse itolesundo. Ber manigi, ber madugine, ber imar mimiedgine, an babse baina ioudo, we imar an imaidibe, an nin neise dogoye, bab soido, bar deobsur soge, igar gwaisa soisundo, igar bur nugud soisundo, emidina bab machi nak krusgine, anmar ular burguisadgi, egibe ulugi bensulidbe nikunoni dibe, be soñoni dibe nabir soge, bab machi an ular burguis, an iskudid ular, an dakargu eban gormaimogo, eban nanamogo, gwenakanye an soidemar dibe, degile gwenakanye anmar san burba gwañonikodo, anmar binsaed gwenakan gwañonikodo, anmar daedi gwenakanye gwañonikodo, deisuku gwenakanye wiob anmargala bab gayaburba soñado. Anai emi mutibe anitosid, yobe bab abingadibe, yobe babga gwaga uidibe, wargwengine, be bab dummad neise dogosurdo. Be imar nued saedgine, be nin neise dogosurdo gwenad. Bab dummadga emi mutikidbali be gwage egaer gebdo. Bab dummadga be bebinsaed egaer gebdo. Bab dummadga be san burba yawagaibe egaer gebdo, emi mutikidbaiga be soger gebdo. Bab angi doisoge, bab dummad ano gwaisoge, be imaker gebdo gwenad, emi mutikidbabe anitosid. Degile gwenad be guosurdo. Anibe sunbe oballes gudiribe oballes gudido. Anmarga soge anmar bela iskusadbi, anmar bela babgi bangusadbi, anmar wegi bimarmogad bab sordamala, ibagwengi anmar babgi bangus gudigusmarmoga, emidi anmar bab amis gudi gwenakan. Emiani tegidbe sidibe, yo babgabe gwage uked. Anban ibmar iskanabe imaidi, naledgibe gudi, uruedgibe gudi, omegangibibe gudi dibe, dakargua ibmar iskanagibe arbadi dibe, gwenad nakade, ibube imake, arbedgibe ibmar atur saed tule dibe. Ibmar iskanabe ebuged dibe, niawed dibe, mungued dibe, nakade, ibu igarbabe anibe kaedi, ebi bab dumma peskorna imodo, ebi babbega soido, barbe dakargua mad ukedgine, barbe gwenakanga mas ukedgine, gobed dakedgine, agin bisur soge, agin barbe bendaillegosori, anian beular nakuruski burguise babbega soido, unnibe angiad dakargeb soge, anbian igarwar gwennama soge, anian beo gwagoche babbega soido. Bab dummad besabe, bab Jesús besabe, gwenad be an itosid, be itosiri be itosido, tule ber beo bacha, beba bar besab suli, benan bar besab suli, be mimmigan be istar be dakar be daido, Dio be anibe itosiri be itosido gwenad, gwenakan ber dakargu beo bacha gudi, igibe anibe gudi dibe gwenad, emi mutigidbelian bega soido, bab dummati besabdo itosa. Bab dummati besab gumado. Bab dummati inanba besedido wenamneki. Bab dummati emi mutigidbali bega sunmaina ibardo gwenakan. Bega soido igar sokwenadi na bega egasmar soge. Igar sokwenadi be egi dogegala an bega mesismarie, babdi anmarga sunmaido. Babdi gwenad bega sunmaido. Be sapin be an itosi dibe, yagua be an itosi dibe, babgibe bangus gudile, abakar nei sitsidgi anibe banba yokus gudile, gwalumegua bab dummad emi esumakedgi ega yaburbagine, bega eganaido, bega soido, anian igarwar gwenna gusoge, unnilegua bendaileged, abonoleged, an amimalo soge, an nimnese doimalad an amimalo soge, unnilegua bab machi Jesucristo ginbi, gwenakan anmar amiodo, anmar we gwenakan anmarga babga yaburba sunmaido. Degite gwenad igid be an itosi sunna. Banno be babgabe gwage uke. Abakar be soidile, andan doimogoalan bab mimmimogad, ardo an bar miar sunna wenamneise, babga yaburba anmarga soido, bela anmar babgi nosad bie, gwenad be nosa babgi, an nosa wismoga, doa nochuli babgi, degi ninigwele, anmar igar nudaked babbo abelege, igar anmar dakargu gwenakad gwatir risadi, gannar edimnedi anmar abelege gwenakan. Bab dummad be binsadgi doinyoniki, bab dummad be gwagegi doinyoniki, barbe tule gannaled guosuli, bab dummad beo gwagoe, Pablo be dakan bega soisad, tule oburguedi nanasa, bab sordamar bargadi nanasa, bab sordamar ogwayedi odurmaidi nanasa, degite bab machegi nononigua gwaided, binsed gwaisad, akabur bule emar sabed ganakdo, bule bab dummad anmar ogwabe daisunna, be itodibe gwen ibmar beo gwaisuli, be ibmar imakwena wesi gwen beo gwaisuli, aisar be nugu biena nabiri, aisar be mungued indai biena, anibe be sube an itosir, an itosi we mutigidba nabiri. Bate mani ollumas be sir, sido, ani nakade, mimmigandi, ogormai bui dibe, ibua madu gumbiena, ar bedi idu ollumas be sir, bat bedi gobsa be sir, nabiri, bat be mecha be mani be sir, gwenakan degir degido, o yokus be guri dibe, anba yobe neise warmaker warmaido, asto dakale anba be oas be bipirmaidi dibe aimarba, gepe neise nadapir nadabdo, be oakuma bardo, ibigan Dio dae, ibigan wede ibmaran Dio bimasa, gwenadge anmar degir bukwar buido, gwenadge anibe dakargua sigali mumut be ebued dibe nabiri, be binsasir binsasido pastor be inniki sogan gwaibie, an budar itogusa we igarba gudid, Jesucristo bi ane beo gwagoe, tule baite ane beo gwago suli itosa, ibmar baite ane beo gwago suli, tule mar wenamnekinetina budar be dakoe, budar anmar dake, degite bab dummati anmarga ega yaburbagi soged, binalesdiki bab dummad esabedgine anmar abitua gwagwa nanadgine, wile anmar danyoni dakanye, bab dummati binalesdiki be abitodi itosa, ibigabe dula gudi, bab dummad be abitodi, sana wa espe danikoe, sana wa egabe gwage ukoe, sana san burba egabe uimogoe, bab dummatina bega sogosurdo, wiope dailege be abelesur, wiope danike be abelesur, iglesiadi sun bega soger sogodo. Hermano mardi sun bega soger sogodo. Abar pastor mar gwenna gwenna, degir sun bega soger soge, gwenakan ar an ibmar iglesia galagon sur anmar bukwad. Ai wargwenanga changinolagi wai sogegido. Anai ber wegi narmakalar ibumar sobar nana. Ber binaskergi nui dummagan nana nana ito gwenakan. Sun wagarse bakkar gwenakanya nasisaran daked wedule. Degwale wenadanka soidua pastorian bega soie. An iglesiase doidegua bia arbisundibe iduar wenakan angi bangu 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 daie. Wenakan aka an dobgudie. Aka pastor dakargua anidu yawaga edin mogateie. Nue satun soisundu andian bendailegeda aminadapiñe. Deisukon baichin atbarsundakenie. Pastor, eskar yagis inosat, beito pastor mogat, eskar yagis inosat. Asian nachi, adi anabindaisa soisundu. We iglesiasean doidabgua gwenakañe, ar buinnananado gwenakan. Gwenakan narmakar nanaed ito saigan bega sogue. Gwenakan buidu. Gwenakan abinguar nanaed, na dakargua niaumalat, abinguar nanaed gwenakan. Na mungued igarge gudimalat, amar bukwato. Iglesiadi sugun beobanner beobannodo. Iglesiadi na gwenakañe sugun bedikarba soger sogodo, wedi uledi bar gwagusur soge. Wedi uledi ibi iglesia chadaniki. Ar wedi we dule iskwetsursi. Ar wedi dakargua dule mummutkinbi gudisursi. Sunna gwenakañe iglesiadi soger sogodo. Deginini gwele bab dummatina Diope isogosurdo. Bab dummatina gwenakañe igibese danikoe, amba be mungo tibe, be dakargua immaratur sae tibe, be ome sarsoge tibe, be machere sarsoge tibe, be mimmiga yargan ogole tibe nabiri, igibe danikoe gwenakañe bab dummati beabingaodo emi mutikitba babdi bega soido, anian na cruzki beular burguisie, iglesiadi beular burguichuli, an pastor buchit beular burguichur moga, hermanomar iglesia bukat beular burguichuli, Jesucristo beular burguisa, bega sabed oyosa, wedi bega soido emi mutikitba, ansebe daisoge, anian beogwagoye, ba bega soido wenat. Deisuku mesat yebe anitosid, sapin yebe anitosid, yagua, dada, mu be anitosid, baba, nana be anitosid, emi mutikitbali, bitigi bab dummada sabin gwage be nolomasana garindo, be binsaed begasana be garindo emi mutikitba, be babga soisa mogana garindo, baban budar itoguchoge, na bega gwage uibidakeñe. Babian budar itogusa we immariskana kurid, babian besor daga gubi moga, ange gwage, dulege ganugwage, arbe nabir soge dule beogwagusuli, bab dummat bi beogwague gwenatkan. Deitogena, degite gwenat be anitosid, be guakwagua babga gwage uked. Degite be anitosid, gwenakañe, be guakwagua bab dummatkala, samburba be belabe uked, babga be soged, an besor daga gubi mosoge, an be mimmiga gubi mosoge. Anibu imaker gebe, be anga sun soger soge. Pastoran igi sa, igian samogar gebe. An bab sor daga gumogaga, be anga mani uker gebsuli. Be yokorgi sindigar be nanar gebsuli. Na be tukin abe be eoger gebsuli. Igian imaker gebe, nabir baba anabingamogaga. Gwenatye, be iglesiase doged bisur bali. An bega sokwisto pastor guerki. Abakar be binsele iglesiamar yapa bendaileged amileye. Bamachi unni war gwennagua mado. Ulubgi be gaer geb doega be soger gebie. Baba an begi nosmoga. Wile be andake. An soye na cruzkine. An ular be burguismoga. An iskwed ular. An soye babie. An iskwed ular be burguise. Emidi bela be anga iskwed eliye. Babga be soge. Bab dummat beogwagoe. Bab dummat bega binsed gwapit ukoe. Bab dummat gwage gwapit bega yoe. Burba gwapit bega obogoe. Samburba binidi bab bega ukoe. Bare pennegua yope daile naosuli. An bega soido gwenakan. Bab dummat egangue daibitkin an bega soido. Dulemardi beobacha, nan beobacha, mimmigan beobacha, bab beobachar beobacha, igibe anibe gudi, dibe angwenad emi mutikitbali. Bab bega soido, mimmi wesego soge, na besudani, na besgordani, anga besan uked, an be abe modakeñe. Degite gwenat, anmar babse gorsi, gine binne nabiria, babga gwage uke, mera abitoge, abakare be anibe soisile, sula, napi ni wargwene darbo, napi 2021, bela bela disku gwelo. Abakare be anibe degi soisile, be wichuli banechega, bese bab gornonikile, wenamneki be anibe nadele, bab sate be bangudele, igi be ani gudoe. Sone isenaed kadi. Emi bab dummat bega sunmañado. Emi gwenatye, bitigine, bab dummatkala, be gwage uisana garindo. Amba be babse golena, ansorba be sogena. Bab dummat, an bes dani. An bega yaburba ise itogar. Emidi magan itosie. Bedi be an sabie. Dulemardi na an sabsulir an sabsurie. Bedi na cruzkine an ular burguis itoleye. An dugmad peginosia. An ibmarisgana imasia. Emidian besta anigian sogie. Nak cruzgine bedi anular burgwismogie. An isgodular bedi burgwisie. Nochuli yobi be andaisana gadin. Bela be anga isgodelio. Be anogoage. Dule gwapid be ansae. Sanburban nued gwapid be anga uke. Be sordagan gubimoga. Be mimmigan gubimoga babie. Igar napirragwadgine an gudi sabimogie. Bitigine bab dugmadi bedi anabindasana gadinie. Be machi Jesucristo nukine an bese gochamargie. Be itogua. Gwenad, wiope babse gochadibe. Ebin samalo, sunnad akargua, be narmake, an bega we barbinbalo, an número sogedi, gwenakanie nabir sunna olega, abakar be bababin gasale. Abaga be gwaga uisale. Sunbe anmarse narmake, pastor, an babga gwaga uisaso. Emidina anmar bulakwagua gwenatiguale nasguer gebdo babigargi. We pandemia nasad, we birga nasadgine, bukidar gwenakan gwaga uisanana, emi durdañanadake anbo babga yeburba sumgidaise. Anmar babe doidemogodo. Babga yeburba ise ile makale be durdakega, be nasgumogagardo anmarba. Bape abin gastibe, anmarga narmako anmarse golo. Idosa gwenad, meriego. Gwenad, be bab sorda simogad, we emian bega summasmalad, gwenad pamaladse ogwao. Barmido. Nabir anmar pagorba mimimalaga. Mer gwenakanga sunmaisur gumalo babigargi. Anmar abeleged, bab gayaburba onasoged, mimiedi, gwenakan anmar abeleged. Deisukwale, gwenakar ebin samalo, anmar wakudariala, ane bane buka, 8:30, devocional, anmar martes babse gorlena, Iglesia del Camino, miércoles, Vida Nueva, viernes anmar clase anmar sunai, gwenakan wisigarmardo, bai domingo, anibalodo, gwenad pastormar sunmaimogad. Andi yalaganba maibe an ebin samalodo. Babse anga gormalo gwenakan. Nueganbi noega. Nonidibe, na bega sunmai nonimarbalo itolesundo. Bitigine, gwenakanye gabediduale, merbe babi esmalana gadindo. Obun nogediduale, bab gayaburba itomalo ganna. Babse gormalo, itosa. Bab dugma bitigine, bega mas nued, emi mutigidba, gabediduale, daisamalana gadin. Bitigine, be nuedgi obun nosana gadin. Ani gwage naibi be itonadibe, bab dugmad be gwage odanmibosana gadin. Ani sur binsa be itoridibe, ibmar sokon begi atañadibe, dakargua, ni asaila begi atañadibe, bab dugmad bega gangodu isana gadindo. Nued be gabisana gadin, nego ibo dagodgine, bab dugmadi iban nued anmarga sedanibardo. Deisukwale, mer apor gwenad oakuo, babga uke be nugmaked. Babga be uisadibe, bab dugmadi, bega ulubgine gwage bogidikid, bega nasi nonikodo. Nued an gwenakan bedaimalo, wesena bega nasi marsundo, be itomargua gwenad. Bab dugmad nuki, bab dugmad bemar sabe. Bemar dako.